Your Excellency, the Vice President of the Republic of Uganda, Major Jessica Alupo, has been represented by the Minister of State for Economic Monitoring in the Office of the President, none other than Honorable Beatrice Akello Akori, who doubles as the woman Member of Parliament for Agago, Our MP for Agago West Honorable Rick Anywar, lacung pa mwony me abic ma kono Lubero tye ka cung pien, RDC ma RDC pa Dee tye ka cung pien, ladit Speaker ki Councillors ma tye kany, won kom pa bulu ki buli weng, lunywal pa bulu ki jo pa Lubanga, an amoto Lubanga. A Lubanga matin, kacokke matin ni wac wan obino i kwero nino pa bul-li nyo nino pa bulu. An cwinya yom mada pien kaka ma bulu pe iye, society ma bulu pe iye, I ot ma bulu pe iye, anyim pa society nyo anyim pa otte bene opeke. Pien bulu i anyimwa. Wan ki family. Ka ineno mego ca mubedo ni mubedo kany nono nongo waye ka bulu mo kekany. Ka ineno laco ca mutegi mubedo cano mubino nono nongo obedo neno ka bulu mo kekany. Nyo obedo min bulu, nyo obedo mamana madit, nyo obedo babana madit, ma nyuto wan weng famili acel. Ka wan waloko lok pa bul-li, waloko ki yomcwiny, pien bul aye anyimwa. I kare ma wan odongo, jo madongo gucwakowa, guminiwa tam mabeco, gupitowa, oweko wan watye kit ma watye kwede-ni. Oweko wan bene pe onyek ki bul-li. An pe aromo bedo nyek ki latinna, an pe aromo bedo nyek ki latin kalamera, an pe aromo bedo nyek ki latin pa rema. Wan wabino kany me gono lai i komwu, me pwonyowu ni pe wugong lai, wek ceng myero wan ominu yat me dong ngwec kene. Mwaka ni mere pud bor ba, nongo wangweco kwede kakare. Ee, acako i lim me ngwec me gamo yat. Nino wote kany-nyi, ene wan okwone, kwo obedo calo ngwec gamo yat. Ngat ngweco miyo lawote, ngat ngweco miyo lawote, tela bene obedo kit two. Obedo calo 400 by 4 relay. Ci myero wan omare pien wan weng ki tim acel-li. Ka tim me Amerika ci Amerika, ka tim me Uganda ci tim me Uganda, ka tim me Agago ci nongo tim me Agago. 4 by 400 meters relay kit oko. Ee, jo no pe nyek pien wek bulu dong ngwec. Ka ca mini bulu me koro ni an amini yat-ti nge mwaka apar ba yat aminu eni ki akwora ni myero imara. Myero ipaka ni aleo medde obirea ayoko obirea medde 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 nongo ilako agum maber. Pien kata balo ngwec in iloyo ngwec-ci pe iloyo. Ma nyuto in bulu myero omara myero olam agum maber olam oyot kom wek ka i mwaka cecar nyo mwaka apar ka dong kelo yat ongwec wun wa adada i yobo ka man ko yat dong ci maki. Anto ka eno an trademark ka tye yomcwiny, mar, bwonne, maro dano weng trademark ka eno. Atuko ki ngat mo keken, aloko ki ngat mo keken, opica pe tye ka mo keken trademark ka eno. Pe acayo ngato, pe adenyo ngato, lamona pe i wi lobo. Wek ladit Wilson tuko keda, timo campaign keda mit me agikki, peny jo Arum, peny jo pa Luo. Eni atimo campaign i bed ma waco ki bot latwi ka lagoba ki nen. An awaco dano ni, Wan onongo tye ocung wan apir ni, wun nge mere mo maber i kinwa ci ngo? Ci ogolo latwi. Wun ogolo cwinywa ata, awaco goba. Ada ko, gin an awaco eno. Ci dano ngiyo, ci dano ngiyo ci Wilson, pien tye ka ongiyo pi bolla. Kom onongo awaco ki bot ngat mo kene, ci gin aye bolla. Bedo kwede i gin akoro ki jo maraco ka dok aweko kito, gin pud pi bolla. Igugi kwo. A Me aryo, myero wanote wunu ladit chairman me bulu me Agago District. Amito apwoyi, bulu myero onge ni en ogona cim. Ento wun ocung kany i ngete mo mukele waraga naka in acung peke. Ngeti wai kwa anga aye okelo, kwa anga aye okelo. Ci ka an awon kom me Agago, itye ka tuko jang akalla, an kadi pe kimina waraga an abino, abino ka lamu gum maber, abino ka gono laa i komwu ni komwu obed yot. Obino otyeko mon dong bene ki performance. Obino otyeko mon ki performance dong. Ka dong goyo gire mon dong dwogo te kare ire ire ire. Ngat ma Ape kubo otyeko kin maber. wan district Ape ki otyeko youth kaka. council en obedo councilor aryo, acel ma laco ma tye i district council ma cung pi bule ma co ki acel ma nyako ma cung pi bule ma mon i district council. Ento jo aryo-ni weng peke gin gitye ka koko ni won kom wan pe wangeyo, wan pe kalwongowa. Won kom pe cito an awaco pe, an a won kom me adaka, won kom abuli bene, a won kom pa odiro, pien angeyo kacokke ni lunywal pa abuli bene nongo tye. Cak bene macalo lunywal pa bulu, wang abino abalo ki lunywal pa buli ma tye tye kany. Co atamo ni mwaka obino nyo inyobi, pien ni pud ngeyo ni gin mo kekany pe tye kakare. District councillors ma cung pi buli weng ni peke. Ci nwan dong pe mito doko iye maber, pe mito doko iye mapol. Gin ma mito ciko buli tye kiteni. Ling wunu wany ni adwa tic matek en aye pito dano. Ka wun wucito pa tongo, ka wun wucito pi neni i prison, onongo pol jo ma tye i buc obedo buli. Pol kece bedo kwalo gweno, kwalo dyel, kwalo ngo, defilement. Ca mitte ka cukkiwu, wegi luwotwu, tic matek gipito dano. Tic matek en aye weko anyim bedo ma tye. Lok mukene ma dano myero ni i wiye nongo, Lutino kwan kulu gudur gang kwan. Ber myero ati ki nino pa bulu me lok ki lunywal bene. Wabedo cok ki bulli. Wabedo cok ki lutino anyira. Wabedo cok ki lutino awobe. Ne awaco ni wan tye ngwec gamo yat. Ngwec gamo yat bene kong kitimo practice kede pud peya atye ka ngwec. Iwaco kit ma kingweco kwede. Watye ki lutino wani ni gang wani megi eni wan tye ka yubo tye ka yubigi yam bene kwarigi oyobo wen wan ogamo ki botgi ni wan bene wabimiru winyo lokwa winyo pwonywa. Amito apwo ka wun jo wubedo winyo lok jo acur ma ne obedo ka wero awera ni ca okene na bul obedo nguru ngo nguru pa loko wadwogo woro Wawinyo lok pa ludito. Ka wan wawinyo lok pa ludito, kit ma Lubanga waco ni, Anyimwa bibedo maber, anyimwu bene bibedo maber. Mwaka me kampen pud bor. An atamo ni wan wadiyo cwinywa nonok. Ka wan odiyo cwinywa nonok, karene biromo. Ka karene oromo, ci wan wabiyangone naka yibe. Pe watiyo ki program mene me ngo me politiki, pien ingeyo politik pe ber. Politik weko dog dano ce. Cang ki atira bino me cikowu ni anyim pa Uganda, anyim pa Agago ocung i kom pule ni tic. Ka in bulu me kwanyo kare me nyomme, mak kwedi ni king, kwa in laco, kwa in idako. Myero awacci lucici tye ka wero bene myero wuwiny wer lucici mono gulli. Eni ngore kop ki abedo kena kany calo nga bene pe tye ka koko odiro cawa wan atye ka koko wun gulli ni ma nyutti bal timo buntu. Lawer cel bene owacci ee jo mukene kodi ka dong ocito mero bino poto ka opoto gwiye doko ngo i ot pien gitye ka dok ngo i doggola. Gonyo ni ngo? Ni gulli Wamako kwo with responsibility, wabedo with responsibility. Yam ka dong acito ka jiko lok ajika, awaco ma dano pe guwinyone. Me bedo bulu tek mada, pien i kare ma in itye bulu, en in imoko tam ni ngo ma myero itim. I kare ma in itye bulu, in iyubo kiti kit acam in ibibedo kwede ka mwakani tye pyerabicel, mwakani tye pyerabiro. Alega alega latin kalamera. Alega alega latin kalarema, alega alega latinna, ti ki buluni i yo maber. Tim gin mo ka meno kun okelo skilling program, nong skill mo ma konyi me timo gin mo pito nyaka ngat mo ma imako cinge tye kanguni. Tim gin mo ma nyako nyige ma yo kore leng wek okony abangi ma dong bedo abeda te yat-ti. Ka wun wuwacci wubedo abeda, lok aye obed mapol. Tic nok, aa, wonyo wako, wonya o, pien bene amito cengu ka lajok ma bedo i te yat, wun wukuli bene wugwoka, litinowu ma alwongo ni lakwaya-ni bene gin ngo? Bene gwoka. Ce dano pe ki lok mapol, an aciko ni wumar i kinwu. Ka mwaka ma. wabino ka cokke tye wukubbe i kin wubed acel wulok leb acel wek ka wabino ka cokke wabino mere ka gono mukida komwu wubino ka yomo cwinywa wan bene wuyomo cwinywa wadok ngo wabuto maber. Cora pe ki lok mapol pien wan pud tye ki jo aryo pi loko ki woro dong amito lwongo MP me Agago West bene amito pwonowu wun members me parliament naka jo abedo naka tye ni gin oyelle oweko gamente me Uganda ominiwa cente.